Ojak udah pulang belum ya dari Pondok Gede? Udah. Semalam gue sama Tisna ke rumahnya. Kok gak diajak sih? Halo. Siapa lu? Halo, gue teman satu profesi ya dia kali. Pur, HP yang mereknya apa ya, Pur? Tapi hurufnya kagak muncul di layar. Olo, olo, Pak Haji. Saya bilang juga apa? Pak Haji mah nggak percaya sama saya sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh. Ulu, ulu, be. Hati-hati atuh kalau duduk. HP saya jadi jatuh tuh, ah. Ngapa nyalain gua? Lu aja naruh HP di pinggir meja. Siapa yang naruh HP di pinggir meja, Babe? Bukan saya, Pak Haji tuh. Pagi, Bos. Pagi-pagi, ini udah siang. Lo dari mana aja, Sapri? Jam segini baru datang. Maaf, Bos. Tadi saya sudah terburu-buru. Tapi dalam perjalanan saya bertemu dengan Cimot yang hendak konsultasi tentang SIM. Lah, kok Cimot Bang disalahin? Sapri, push up 20 kali. Baiklah, Bos. Tapi Sintis udah janji, katanya hari ini mau beli HP baru buat saya, Beh, Ji. Alhamdulillah, gue salut sama anak lu, Di. Pengertian sama kebutuhan orang tua. Yalah, paling kagak jadi kayak yang dulu-dulu. Ulu-ulu maksud Babe apa? Maksud gua, si Tisna itu kan kalau janji, janji ini, janji itu. Tapi akhirnya apa? Kagak jadi lagi, kagak jadi lagi. Hei, Im! Lu ngomong kagak pakai perasaan bener ya? Tega lu sama si Odi? Rod, siapa yang tega? Gua ngomong sebenarnya. Gue Im. Ulu-ulu, Beh, Ji. Udah atuh ah. Stop, Mas. Ini, Mas. Makasih. Ya, sama-sama. Maaf, saya mau nanya boleh nggak? Nanya apa? Ada nggak HP yang bagus, tapi harganya 300.000, 400 ribuan? Oh, ada lah. Saya dulu juga beli HP saya harga 400.000. Oh. Nih, handphonenya. Belinya di mana? Di Mangga 2. Nama tokonya? Saya lupa tuh, Mas. Soalnya saya belinya udah 4 tahun yang lalu. Lu sebenarnya sirik aja sama si Odi, Im. Rod, gua ngomong yang sebenarnya. Daripada ntar si Odi kecewa, si Tisna kagak jadi beliin HP baru. Tapi lu kagak harus ngomong soal itu. Itu bukan urusan lu. Lu emang seuzon aja sama gua. Gua pulang dah. Terserah lu. Dasar lu egois, Im. Ulu-ulu, Beh. Jangan ngambek atuh. Edi, gua kagak ngambek. Gua kesel sama si Murad. Assalamualaikum. Salam. Ojak rasa Ojak kagak bisa tinggal di rumah emak lagi, Ji. Iya. Emang kenapa, Jak? Ya Ojak kan cuma mantu, Ji. Istri Ojak udah meninggal. Terus lu mau kemana? Mau ngontrak lagi? Kagak, Ji. Paling Ojak ke Depok, ke rumah Ma Ojak. Jak, sebelum terlanjur lu ngambil keputusan, pikirin juga perasaan mertua lu. Maksudnya apaan, Ji? Iya, maksudnya. Maksud gua, lu tega ninggalin mertua lu sendiri. Kalau lu tinggal, tadi makin sedih. Mot, ngapain di sini? Lu kagak jualan koran? Si Mot hendak bertemu Rahmat, temen saya, Bos. Rahmat mana? Gua kenal kagak? Tidak, Bos. Rahmat ini calo SIM. Dia yang akan membantu Cimot untuk mendapatkan SIM dengan cepat. Mot, bikin SIM kagak usah lewat calo. Ikutin jalur yang benar aja. Kalau lo make jasa calo, Lo artinya menyuburkan korupsi. Bang Ojak udah pulang belum ya dari Pondok Gede? Udah. Semalam gue sama Tisna ke rumahnya. Kok gak diajak sih? Halo. Siapa lu? Halo, gue teman satu profesi ya dia kali. Pur, HP yang mereknya apa ya Pur? Yang harganya murah tapi bagus. Kalau lu mau ngikutin saran gue, mendingan lu beli HP yang buatan Korea. Mereknya Samsung, Samsung S3. Jangan Kang, siomay aja dari Cina. Siomay, makanan kali ya, nggak cilok sekalian. Diam ih, gue belum kelar ngomong. Emang bedanya siomay sama Samsung apa, Min? Jadi gini, siomay itu emang nggak semahal Samsung, tapi teknologi udah selevel Samsung. Ya pokoknya lebih murah lah. Etis, lu lebih percaya sama dia, orang baru. Lu kan kenal gue udah lama, udah tahunan. Udah, lu beli Samsung aja. Siomay. Samsung. Siomay. Nggak pakai pare, Mbak, dua. Ji, ajak jalan dulu ya. Lu mau kemana? Mau ke warung, beli lauk buat makan siang sama emak. Jak, lu kan bisa minta tolong sama temen lu. Si Pur kek, si Tisna kek, nganterin lu. Kenapa lu jalan kaki sendiri? Gak apa-apa, Ji. Sekalian jalan-jalan. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man, gua baru inget. Lu udah ngomong belum sama Encang lu? Kalau lu mau nikah sama si Tini. Encang dulu maksud lu? Iya. Bulan puasa kemarin gue udah ke rumahnya sama Tini yang di kebun kacang. Tapi gue kagak ketemu orangnya. Gue paranin dah sekarang. Besok aja, Dek. Gue udah terlanjur dagang hari ini. Man, jangan ditunda-tunda lagi. Kalau bisa hari ini ya hari ini. Supaya urusan situ cepet selesai. Mana nih Bang, Rahmatnya? Kok belum datang juga? Coba telepon lagi aja. Sebentar. Kenapa? Nggak diangkat? Bukan. Pulsa di handphone saya habis. Nih, pakai handphone Cimot aja. Kenapa? Nggak nyambung juga? Bukan. Handphone kamu juga pulsanya habis. Man, udah jangan lama-lama mikirnya. Jalan sekarang aja. Iya, Ndro. Tapi dagangan gua gimana? Masa gua buang? Ya elah. Jadi dari tadi lu mikirin channel lo. Iya, Ded. Udah. Dagangan lu serahin aja ke kita berdua. Ntar kita jualin dah dagangan lu. Bener nih. Iya. Lu kagak percaya sama gua sama Indro? Percaya, Ded. Ya udah, gua pamit dulu ya. Mau pulang ganti baju dulu. Iya, Man. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Bang Jack. Jack. Lu kagak ngojek? Motor lu mana? Pur, kalau mau beli HP yang murah, di mana ya? Lu ke Glodok aja, Tis. Jangan! Tanah Abang aja, Glodok jauh. Di mana-mana orang kalau mau beli elektronik itu di Glodok. Kalau mau beli kain atau bahan, itu baru di Tanah Abang. Iya toh, yo. Ah, lo itu baru tinggal di Jakarta ya. Gue tuh udah lahir di sini. Tawan gue daripada lo. Wah, gak gaul nih orang nih. Apa lo bilang? Gak gaul. Ah, daripada lu so gaul. Gak gaul. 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 Gak gaul. Gak gaul. gaul. Iya. So gaul, gak gaul, bergaul. Oga. Ayo, Bu. Menurut lo gimana ya, Dad? Kalau menurut gua, lo jangan pergi. Kenapa sih? Ya kasihan aja sih emak. Ntar siapa yang bantuin? Siapa yang jagain emak?